Che fai tu luna in ciel? Dimmi che fai? Non mi piace questa cosa che parli con la luna mentre il babbo te parla, è molto maledurale. A me la vita è male! E mo' mai rotta il cazzo, fionio bello. È il pessimismo storico, è il pessimismo cosmico che ha fatto tu palla e sabato sera fatta a fanciro, no? Ma non te la ricordi quella mia vecchia poesia? Garzongiello scherzoso, con testi da fiorite e fare un giorno dalle grezze a vie. Ma questa è la mia poesia! Dai, levati dalle sudate carte che stai tutto sudato, dritto, dritto, go di fanciullo! Ma l'unico divertimento ai recanati è lo studio! Ma se fai sempre a pensare ad un cellulite!